na chroes y cynnes i wedi saith cynta'r wythnos. Gobeithio chi gael pen wythnos wrth eich bodd. Mae yna ddwy ferch o leiad i cael pen wythnos i'w chofio. Y gyntaf, Lowry James o Efail Wen, sy'n 10 oed. Hi oedd un o'r enillwyr Lucas yn cysadleuaeth ni, fynd i Barc y Scarlet i Sadwn. Yma hi, chwarae teg iddi, wedi diolch i ni am y tycynnau a'r bwyd gafodd hi. A'r ail ferch, wrth gwrs, yw Catrin Angharad Robert, enillydd Ysgoloriaeth Bryn Terfel. Llongyfyrchiadau mawr i ti, ni'n edrych ymlaen i diweldu ar wedi saith nos y fory. Ar y rhaglen heno, fe fydd yn Eirin yn cofio DJ Williams un a ddisgrifiwyd fel un o genedlaetholwyr pwysicaf Cymru'r ugeinfed ganrif. A fe fydd Nia yn hwylio a hynny mewn steil go arbennig. Nawr te, i forio yr awn i nawr a gwneud hynny mewn cryndipin o steil a gweud y gwir, mae'r cwmni rhyngwladol Sail Time newydd agor canolfa newydd ym Mhennarth, sy'n rhoi cyfle i bobl hwylio cychod moethus o gwmpas arfordir De Cymru, heb yn wir fod yn berchen anyn nhw. Wel, un gymrodd gyfle i fyw y bywyd cyfoethog heb losgi gormod o dwll yn ei phoced, oedd Nia. Mae rhai ohonyn ni'n dewis chwysu mewn gym am hanner camp punt y mis. Eraill yn dewis trips around y cwrs golf am be, 200 punt y mis falle. Ond mae yna gnewyllun bach ohonyn ni yn treulio'n amser sbar ni mewn cryndipyn mwy o steil a boethusrwydd na hynny. Gyda'i chanolfa newydd ym Mhennarth, mae'r cwmni rhyngwladol Sail Time wedi gwthio'r syniad yma o hamddena drwy aelodaeth misol i'r eithaf, wel i'r môr yn wir. Ddim ddim yn rhad o bellffordd, ond am 499 o bunnoedd y mis, mae fedrwch chi o fewn rheswm droi fyny a chwilio am bnawn, benwthnos neu hyd yn oed wthnos gron. Wel, gan bod fi'n cael y cyfle i dreulio'r diwrnod mewn steil, wy'n ar angen dyn golygus enwog cryf i'n hywys i. Helo. Nia fach, croeso ar fwrdd y cwch, ti'n meddwl? O, dwi'n fi'n ffain, diolch. Ti'n barod i fy mas? Yn hanu o Sir Aberteifi, does dim syndod bod y moroedd mar wedi denu brychan llir. Pinau'r gefn ceffil neu gefn ton, y synwyr yma o antur yw'r apel. Does dim byd tebyg i allu'r mynd gloi, mewn cwch o'r fath yma, heb sŵn, dim ond sŵn y gwynt yn yr hwyl, sŵn y dŵr, rownd y cwch, a, i fod yn berffaith onest, ydych chi gyda cwch fel hyn, mi allech chi fynd i Iwerddon, i Ewrop, i Ynysoedd y Sili. Er ei holl brofiad anaml iawn, mae Brychan yn cael y cyfle i chwilio cwch mor ysblennydd ar Beneto Oceanus 323. Mae hwn yn ymateb yn gloi, yn gyflym, os oes hwthwm y wynt yn dod trwy'r adeiladau fel sydd dan i fan hyn ar fai cael dydd. Mae'r cwch yn ymateb, a wyt ti'n goffod ymateb iddo fe, felly wyt ti'n dysgu yn gloi iawn ac yn goffod ymateb yn gyflym. Yn 32 o drodfeddi o hyd, mae'r Beneto Oceanus yn rhoi blas i ni ar deganau bob dydd y pildroedwyr a'r cantorion pop enwog. Cynllunid y cwch gan y cynllunydd ffrenig yr Berei a'r Acwpo. Mae ganddi offer marwraeth electronig, dau gabin cysgu moethus, cegin gynnil ac hyd yn oed gwres canolog. Mae posib chwilio cwch o'r math yma yr holl ffordd ar draws yr Iwerydd. Mae ffrindiau gyda fi sydd wedi wneud e. Wedi clywed straeon, siwr gymyn o straeon am faint mor bleserus yw e. Heddi mae wedi bod yn bleser mowr i hwylio i fewn i Gaerdydd fan hyn. Dychmyga cystal byddai i hwylio i fewn i Florida. Os ydy amser yn caniatáu i chi adael glannau bai Caerdydd trwy locia'r mor y glawdd, yna taith fer fyddai hi heibio pyr Penarth yn 658 o dodfeddi o bensyrniaeth oes Victoria i ynysoedd Steeple ac Echni. Yn safleoedd o ddiddordeb gwyddonol bellach, mae Echni'n adnabyddus am dderbyn y neges radio gynta ar draws y dŵr a anfonwyd gan Marconi yn 1897. Ond y wefr yn ogystal ar olygfa sy'n denu brychan llir i'r môr. Mae e'n rhywbeth fel marchogaeth dwyt ti ddim yn bennu dysgu. Alli di, to mae dynod Ellen MacArthur a'r pobl môr ma'n y byd hwylio, maen nhw'n dysgu o hyd bob dydd, dyna fe. Mae e'n rhywbeth sydd yn mynd mas at i'r elfennau fanna. Mae'r gwynt yn dy wallt i. Mae'r môr, mae'r dolffiniaid ac yn y blaen o'ch chwilio mas yn gorllewin dwi'n ei fwyaf. De Ffrainc, yr Eidal, Harbwr Sydney, San Francisco ac Efrog Newydd a'r Caribi. Rhai o'r 75 o leoliadau lle mae canolfannau fel hyn wedi sefydlu. Ydy hi ddigon glamorous yma yng Nghymru i'r fath fenter lwyddos gwni?
Gei di rhywbeth mwy glamorous na hyn, dych yma. Un i'n ffodus iawn yng Nghymru i'r dem arfordir gwych dyn ni. I'r gorllewin, mae arfordir hyfryta'r byd gyda ni. Ac i'r gogledd, mae yna arfordir. Mae rhaid ystyried i'r cyfan yn ddiogel, ond cewch allan fyna a mwynhewch beth sy'n yna ar drothwy'r drws.